¿Te refugias en una vieja estación de tren? Afuera, los zombies se multiplican con la lluvia. De repente, escuchas un tren acercarse. Pero no hay electricidad desde hace meses. Decisión A. Corres hacia las vías, apostando a que es real y podría sacarte de la ciudad. Decisión B. Te escondes en los túneles, aunque dicen que ahí viven los ciegos, zombies que cazan por sonido. Decisión C. Subís al techo de la estación y encendés una bengala para ver qué se mueve o quién te observa. Comenta A, B o C. Y si sobrevivís, quizá te subas al próximo tren conmigo.